Салому алейкум бародарон, хушомадед ба канали Гарм Кадара. Имрӯза навори мо аз ободонӣ дар деҳаи Кадара ки барои обёрӣ кардан мардуми заҳматкаш меҳнат карда истоданд. На иншоаллоҳ ки корам нук ба нук омадааст. Иншоаллоҳ ки мусобиқа об ба деҳаи Кадара мерасад. иншоаллоҳ ки корам я 10-15 минут гамдагай ова мебандам. баъда пойин як камтар коридга дора. иншоаллоҳ ки ҳамаша ба навор мегирем. пешкашиш мебинем. то охир видеоро тамошо кунед. бародаро насиб бошед ова мебандем дар каналанда ба шоҳидии шумо ба тамошои шумо қатъи на ова кош сар кардам. мошааллоҳ наол умад. ин гапи дигар. ҷадман ова бие ҳамаи мардум ова нигаҳ доранд. Melora? Kamera beğendi. Şey farklı olmuşlar.
Ha اومد اون Evet, o اومد باور که o بهت خوب اومده ایسا هست نه جای اوپاتا برای رگاه تو بکردم برای توزا کردن توربو در اون شکل توزا کردن که آبیا باشه برادرها آوشالو که 100 متر اومد ما دوامش میریم که چی میشه همین توربو یک جا رست دستن یا 10-15 سالشی مردم آب نبستن مایده مایده خوی کرده میریم همون توربو را شالو که کار میشه اینجا یک کلو بس اونم تو پشتی چه قبلی آمدی شالوکی تو بورا تو بکردیم کار شالوکی خوبه یک کیلومتر دیگه مونده است یا نمونده است شالوکی مدت چه قبلی میباید برادرام اون که باید ماندم بدر میتونم میتور وقتی توربای آهانی نمرمای خشا گشتم باید جای بیزی بشم اینجا که با بولای روالیا 100 متره 80 متره میگذره همه جای بیزی بشم دارم بابا شده بین آوردیم انشالله که Güzelim bu varsa bilmem
ova bir. Thank you.